bamwe mbesimbira hantebe zitari zimwe na zimwe hamagomboro muri isingiro nibagira ngo akarura katkabire kamazima kandi kabire kijwiremo rwanju orubatiro businguzo bwabo natira kwato mwita kwanje wakachira abantu baendale mwita mwanya yiza yangorora asonga zanje yandanjira kuninye nasinga uriyo babe bayibire barangire mu yasinga bamusazamu mwene hati nimpuranye n'amashemererwa mingi batandukana barangirira warwagati ombire nsingire nyombire nyino bururu 320 wakabira nyino bururu 2 inshanjo wakashata ino bururu igana nkaga na bushata barangirira wigana wa 2 inshanjo kwere baheza kumarangirira ni msyo mukono nazayo nabuza chairman nogiro dayagira ati none kitakubasa ati muberete mutagira kansara umwarangira marangire nyincakati bantu mwe twino kushasha kuhango bushuma bw'akaruro muri isingiro turuhire bamumbabire bese imbere nibagira ngo akarura katkatamburire hamazima kandi ngo businguzo bwabo babibereho tugira polling station kuteza akarura banga kushoma umuregister obere naturana sa yayemereraho yagira ngo umuteri nyoni nyemarira nite twayanga twanga no kusayinga ngo okwiba ko buru bwa NRM okuteganisa abatuze abateza bo buru baterejo buru batwatero buru bwitu barabanjere henyine direct oburu bwo bushikire batarokwemerera osingire bakamushembese mukuru w'ekibina cya NRM habwisingiro district Lieutenant Moses Mushabe nagira ngo bahereze kutungo kwetumbitwa kw'abantu 30 kandi ngo kurre nshonga zabo kwatandikire so far na receiving petitions 30 kandi tuwakora sofa tuwakoraho petitions 14 kandi bagenda barya kandi mpamya kuza kuziwakana izi petitions zone ni mwana zirzi konka sofa ubwo shabira bubona bino kwetumbwitwa kwa buri muringo ukuratira amateka bakakira office ya NRM barukwayo butashashanuka bwabo kandi nimba hamza ngo ngiriyo nintera umuranga kugira ngo utakakoze go wena ayije office itu egwire ntuyije kumugora ngo kukwetegeza ukurukirizo kwetumbwitwa ku nukuza kumara weekend gasha kwa Felix Nduhura.